Bhai, kharap lage ekdom. Nor bwrwi ta le. Ang no kaisa sana muchungo ang. Hey guys, welcome to my vlog channel. Chwng tini thanglainai, tour khaina thang tongo, hwnkhe tour bolte mane kisasa berainai and beraitwi kisa manwi rok ba nailainai amo hai wng tongo, hwnkhe ang tabuk sokpaijak Polasni para o, Polasongni para o, hwnkhe bongni o para o bono nasing tongmani, phaiya kho, saimanya kho, bono call khaijak bo phaina kok, hwnkhe saimanya bwswk somoi nangno. Hwnkhe oro achugwi, bike saka o achugwi bono nasing tongkha, hwnkhe bo phaikha hwnkhe thanglainai, hwnkhe thanglaikha, kunu tini to specially norokno swkang sai riglak mohai jaga thana hinwi, and norok nai tongdi soyawi. And, ha? Kobor de. Finally, Polas paisok paikha tabuk iko. Hello. Sabai call khaijagwi bo kok sai tongo, hwnkhe chwng tabuk thanglainai. Ang emne oro sokpaimani bisi balokya kho, bong oro sokpaimani 5 minute rok wngkhna, hwnkhe 5 minute rok achugwi bo phaikha ta, emne bong nok gana no ang habliya ta bong nogo omo hai tini hwnkhe daily phai tong bwla, hwnkhe hamna hwnkhe tam hai wngla. So hwnkhe chwng tabuk thalainai and tongo tei kaisa chini logi Bikash bo tongnai and bono bo twlangwi thanai habwi. Hwnkhe chwng tini tambai tour khainai and bike bai de thanai na tambai thanai decide amo bwskango thangwi khainai, hwnkhe norok nai tongdi, nuknai norok chini je thangma jaga rok hwnkhe. Finally chwng tabuk thanglaina nailai tonglaio and Polas no kisa drive khairwi rwgwna. Hwnkhe nai tongdi norok and tabuk hwnkhe Bikash ni aro thanai. So let's go. So hey guys, phai sokpaijak Sonkla o and Bikash bai malaikha iko yango. So norok wansuk tong khna chwng tang oro achuk tong khnai. And chwng tini bike bai thanglak, kisa bus bai thanai. Mane bus bai, bus ni feelings rok na haya balo khagle. Atera mane bike bai mang bisi thangwi mane amo hwnkha hwnkhe feeling alada mang yang thango. Bus bai kisa thangnai gana ta. Hai no nasik saka ta. Hwnkhe chwng thalainai bus nasing tongo. En phaiya kho. Bai khobor sakre. Bai khobor da. Nini to khnamani mane motamuti onek fan bangso ka hinwi khnao. Not good. Ha? Tong salak salai hai. Emne bini mane hojan horo se fan aswk khe phaio. Ota khwaio khwaio thang ang bwswk autograph najak nai di. Bai khe bo? Ha? Bai khe? Sani aboni khe phaikha mane khaikha ta mungsa swk nungbo kaham. Mane mungsa swk ya onek se khaikha aboni phaio aswk. Ate da. Khwai thangwi tang phino ba? Ba nugwi tong phano ba no ekdom mood off wngjak. Tangwi amo? Because interest nai emle ase. Tam. Bahai khe interest nangwi sawan do bai. Jephru new place o chwng thana ni wngkha. Eba new person bai malainani. So am hai situation o hwnkhe chwng mane teksa alada phai feel excited. Yes. But tabuk kunu excited phaiya ta, because o khwai rok to chwng sining kok hai se belai. Chwng ah jaga thangwi tongo. Omo kunu new place bai ya, o jaga to kunu friend bo kwtal malai thang tongo chwng o jaga o. Bahai khe aram nang ba. So that's why not excited. Nwng ani vlog no oro no wngkha mane audience rok no mane oro no bwthak risi sinai. Nwng joto secret. Ani feelings am hai man bai, bani feelings alada man ble. Nwng joto sai rwbai kha hwnkha. Amtwi ya ble. Ta wngna thang tong. Hwnkha ingo to tei kunu interest kwrwi kha. Because amo, but mostly ani bagwi simsi. But nini bagwi tong ya phang mano. Tamani bagwi nwng to jotono sai rwbai kha ble plan. Plan kunu ya. Sorry, sorry, ako na. Phaiman tawan de. Interest khaina, interest khaina ya kabo smai tawan de. Har moment to mane twist to bunai nong bagwi tini. Oh. Nwng challenge khai khe hai ra. Mane ang omo sai khe dak ne bono change khlai sinai. So this is the main thing. Okay, hwnkhe aswk to bisi kok saliya, and malainai teisa ah jaga o thangwi. But no surprise rok, don bagwi. Ha? Kun surprise rok. Surprise rok. Surprise ke bagi sok mo jeng phiya. Surprise kha rwna. Mane borok no tei chwng shock khaina muchungya, olo khe heart attack rok wngnai. Kwtalsa lengkhano bisi kha de. Shock ba namdi hamya shock khai tongnai bele. Aboni gwnwi mane aswk surprise rok mane aswk riya. Kaham se surprise wngma hai. Ekdom bwkha rok tongthogo. Bui kaham surprise di phano mane bwkha tongthokmang tongthokmang heart attack wngkha di be. Ade bo tong le. But tini actually free phai khe to tei excited wngkhamu. Call khai de hai. So abono saka but bo khainai so. So ang force khlailiya amswk. Taile force khaina ba. Bo phainai se ang tongthon bas. Mane nwng bono sa saka. Saharkha bolte nwng tini khwai phaina tong sinai khe ta. Detection level chol tongo phaidi saka. Bung saya bo just no hin sabo. So ang okay saka. Bo no hin saka tam san tong maro. Mane so bai tamne force khaina muchung le ang borok no. Agi je force khaina khe mane sudo bono simi ya je sana pana ta. So force khai borok tam hine irritate nangjago. Yes. Hai re bana. Ni jana life jotono wngwi tong mole. So hwnkhe aswk kok saliya, and thalai sinai, mane thalaiya kho, chwng tak gari naising tongnai, and gari phai khe thanai. Hwnkhe gari o kaisa malainai, and aro thangwi rok malainai. So cholo hwnkhe tini tabukni bagwi aswk nung rwnai. So Bikash aswk long time ni pore bus kawi bahai ma tongkha sakare. Wah. Khnaya bole nini khorang. Mane aswk long time ni pore tini puila bus kana thang tong, bus kai tong hwnkhe mane feeling alada. Mane jekunu no, mane kayani kamani, mane balogwi khayani khaimani, mane aram nango, mane amo alada nongthong ade da. Ha? Hai, mane pal hwnkhe joto tongthok ta. And maybe mane Polas bo mane kaya balok khna bus. Ade da? Mane balok khna ta. Chwng to balok kha, Bikash bo balok jak ang saiman tongo already no. Ha? Bus kaya da? Oh my God. So, hwnkhe chwng tak thalai tolai o, bus saka o kalaijak, and aja thangwi malainai. So, finally, guys, phaisok paikha Khowai o, and tabuk gari ni nongkhor phaio, bus sakani. So, mask thubui mana kha, tamni hwnkhe olo khai risk tong la, mane, bui to thumnai kwrwi, haiphano ma thok bata. So, guys, ang kisa kok sa tongo. Sorry. Bahai khe hwnkhe thaijing norok bo puila nukha je chwng Sonkla jephru bus naising tonglai phuru ang nono saka je mane boring nai tini hinwi. But tamo kha hwnkhe khoroksa bwrwi ah jaga o naisingwi tongo. Ang aphuru nono sai diba jephuru borok kwtal malai kha hwnkhe excited wngwi phaio. Mane amo hai je ani energy ni bari rw borok kwtal hwnkhe. So ang bai kok sari manya ang mane energy bari thanga so tabuk hwnkhe amo hai je wansuk phaimani amo hai liya but tabuk hwnkhe energy bai ako bai ekdom mood on. Guys, Polas ni bagwi mask painai tabuk. Hwnkhe nai tongdi, chwng o jaga o phaiwi tamo tamo khai. Hwnkhe, so finally Kohinoor o phaiya balok sukha, and tak sokphaio. Emne khwai phaiya balok kha. Hwnkhe nwng to daily se phai tong saiman tong. Nwng aswk logi mare bo. Actually, boni logi ma phai se. Mane, ani bagwi to kun kam kwrwi. Mane jeswk thango ah jaga o aswk experience wngo. Experience. Experience. Tata jara na na. Borok kok sabai. Chwng tangwi oro bwthak lai hinwi wansuk tongkha na nwng. Norok ta. Tamne. Norok, norok. Mane personal se khaita mole. Ate yo norok. Nini o jaga o tabuk phone cover thepanani hinwi bwthak laijak Polas ni. Tabuk bwskang mela thang nai, tabuk tei rok nai no. Actually, chwng tini Khowai phaimani reason wngkha hwnkhe, chwng o jaga reduction ni kaisa choli tongo, reduction choli tongo, hwnkhe aro kisa berainani hinwi phaimani. Hwnkhe? Just omo ta. Nini ma 15 Choitro ni samla ja. 15 Choitro. 15 Choitro mela ne. Sa sala na. Nung ade se ra kha. Reduction mela sing samla. Mane Choitro mela ta Choitro. Ei, Choitro sing samla. 15 Choitro sing samla. 15 sing samla. Phone rok mane reduction ni kuno mela kwrwi diba. Mane phone rok reduction diya da. Iyo. So guys, reduction mela o tabuk hapjak, na jaga o. Bikash bai tongo. So tabuk sorry, bwrwi rok tongo. Aswk da ang. I was kidding. Okay, okay. Aw, nwng hin thang hwnkhe Jason bo vlog ong tongnai no. Are da. Bandra khana hin girlfriend bai kok sai ni bara am. Masala invite khai tong manang phai di hine. Are ya. Force khai tong tori no. Bini girlfriend bai kok sai tong bo tabuk mane o jaga. Reduction, force khai tong tori no. Reduction wala. Phara ma khai bai ni oi hila chirkhok do. Khari ko sare buji audience. Bro, yang saksi de, yang mon saksi. So, and o jaga o ri kwbangma phaljak tongo. And norokno, guys, norokno kaisa sana muchungo, just norok reduction mela o, reduction no thangwi sab sabo ri paikha tola o comment khai sadi. Mane je ani audience tongnai rok, sab sabo norok reduction ni sokat narwkha. Just amoni bagwi norok tola o comment khai sadi. Hingke oro kisa tabuk guri nalainai. And chalo guys, norokno tabuk phunugwi tongo o jaga o ri kwbangma no. Dogan. Nai phaidi. Saimaya bwswk rok dam choli tong. Borok to aswk kwrwi. Emne mane satung bwla tabukni jora bo hwnkhe borok kwrwi ta. Hwnkhe sarik rogo hwnkhe to bangnai o jaga o to agi rogo to sarik o hwnkhe to sa chakya wngkha last dino khai omo hai. Hwnkhe o jaga o so tei tam sanai, toni granai so taisa phainai. Let's go. Tei bo se kora khai himnani ne. So finally, borok kwrwi aswk. Dibo ni boni. Ha? Hai. Samno samno sana langka. Tam. Paidi kaisa reduction ni sokat. Bikas. Hey Bikas. Reduction ni sokat kaisa paidi. Mane reduction ni sokat mane amo kun nungmo paikha hwnkhe nung purme nung thangna amo kun kok ya. Nono bujo to no, bujo to nono wansogo nung wngko no. Billion malik no. Negative no tangi positive tamo sakra no. Negative, negative to ni bujikha. Bujo to no saimano nono billion malik no bujikha. Nungmo paikha no, nungmo paikha purung thana amo kun kok ya ble. Ekta kaisa sokat talang de sama kok se. Palash bhai, bhai khobor? Audience rok kirijakna tamo dam rok. Ha? Samno? Tamo nai, nini girlfriend no nwng rimani ni ba tamo sai tong. Je bwrwi malai amo no ridi gift. Je ja bwrwi malai aro no ridi. Aje hai. Mane nini girlfriend ni bagwi kok kwrwi no problem. Ar direct sate girlfriend bagwi hinwi no sata hinwi ba. Audience sata hinwi ba, abon ta. Next vlog no nuna ja plus ni girlfriend no. Aske, oh my. O, i chosma marang dong la. I kormo colour. Nahagre, nahagre. I kormo colour nahagre, amo hi ding dong le. Try khlai mano. So finally norok nugwi mankha o jaga o bwswk bwswk kaham kaham tong. Koto ita? And 120. Mote 120. So guys, norok iko nai de Ismail. Try khainai khe bo. Tam hin mano sunglass da hin naki tam hin? Ha? Tam hin, oh my God, bhai. Serap le ekdom. Norok borok ta le. Ang norok kaisa sana muchungo, ang mo sunglass tubui mane bomo hai wngjakha norok. Mane ano sadi hwnkhe ang paina hanai. So my point of view hwnkhe belai thik thak, fit fat. Tokon ang audience rokni nang ta. Edin girlfriend rok leng nai jono mothok thang hwnkhe ne. Paijak ne. So hwnkhe naha sidi bai nai ma khabla omo na dei ta. Nwng ase juice khai na sidi, nini juice bo kaham no, nini choice. Hai phano bokong kwrak. Juice khai na si, na ki sidi ta. Hai phano bokong kwrak. Are no problem. That's no problem, man. Bokong kwrak bai kunu wngya ble. Bokong kwrak doesn't matter. Nwng hamjago, omo se matter. Kohinoor saka o tabuk. Kohinoor tin tala saka o kalaijak. Oh my God. Yang o jaga o ri dogano. So, moja ri khe ri ma. For the first time, I came here. Twi phaikha Bikas ano date to. Twi program phai koi sibaro. Date to twi phai Bikas ano. But now first time. Bikas ano date to twi phaio. BMW no ta phai BMW. So guys, norokno kaisa kok swngna muchungo. Tamo khaina? Norokno kaisa kok swngna muchungo, mane date mane tamo kisa ano sakri. Ha? Oh, vlog. YouTube vlog. Bariya hai na? So, hwnkhe norokno kaisa kok swngna muchungo. Because date mane tamo sai khna rwgede. Tamo? Mane date to twlangna tamo tamo. I don't know anything. Hwnkhe? Ha? Just like that. Hwnkhe guys, norok saimang kha ano. नहीं, इसके बारे में पता ही नहीं है, तो कैसे बोलो, डेट क्या है? Norok kisa saimang kha ano sado, mane date tamo. इसके बारे में मैंने स्टडी नहीं किया भाई। Mane bui baksa sai diba, mane wngkor rokno, nini girlfriend rokno, mane date to twlangnani hwnwi. Amo mane tamo sani da. So, मुझे भी नहीं पता भाई। Date to mane buri khe thalai amo. Nwng khe sao bisingo hap thango. But मुझे भी नहीं पता भाई। मुझे भी नहीं पता। Nwng khe sao bisingo hap thango ne. Nwng buri khe bisingo hapmani amo. So finally, hwnkhe finally, tabuk o jaga o haplaijak and thangnai tei kisa hai phano vlog to bwswk lok no saimanya and interesting nang tong hwnkhe please like khaidi tei share khaidi. Ha? Dislike nahi. Dislike ye. Like se. Oh, like that. Naidi go, ta naidi de. Kaham kaham. Kaham kaham. So, hwnkhe tabuk bagwi aswk tonigra nai cholo. So guys, are. Sanam sole, sanam musu pura sama saya. Hey, hingga off khaikha. Khaijak kung ya. Off khaikha hingga. So guys, chwng tabuk Satpura phai sokphaijak. Sanam suma sadi nai. Sade hai. Or matam sari ba? Oh, mai rok sari bla. Mai rok sari na. Coffee sikari nyam loro. So, ang wansu tama kepa chini nai ne Sapna puri. But kes kari oro. But kun phan chikari oro. Dona. Dor photo. Hey, boro photo photo bo sai jong. But oro kun phan kare sing oja Sapna puri o phaimani. Tam behe nang asa bar sabai phaimani. Mundra kong him lahan norba. So finally Sapna puri o sing tabok habai kisa oro tam hino lunch. Ring le. Lunch siro. Lunch khailainai hingke. Let's go. Let's go. Tam sade nung se, tam sade. First time Sapnapuri o habai lunch khainani thangwi tongo. Oro ma. Yang oi, yang asole. Borok to mastan kwrwi. O jaga o, o jaga o phaiwi mane tam hin sanane. O jaga phaiwi kaisa birthday rok celebrate khainai thik. So, and tam nijini girlfriend bai hingke omo best mane o je place kwrwi jana best na. And bo bini girlfriend no tuna kok o jaga o date to. But now I don't have girlfriend. Date, date mane bisingo hamna kok. Tabuk kwrwi bai. Jephru aphru tuna cha. Bo aswk, bo aswk kok sari de. Ke chwng nasing do fan degree bai kisa. So. Nwng se sade mane Sapnapuri o nwng to phaini bagwi excited wng le. Tam nahar tongbo, tam biphaiya tam. Khar thang, khar thang hai de ma tongse. Nahar nai ya. Tam sa bilik guri ba dukhu ra hamole phiya. Tam sing kas ra guri okat guri kha. Abon ta. Tam sing kaisa coffee 50 rupees bro nwng male ba. Aswk sini okat guri kha hino. Okat guri kha hino. Tam na se bo. Tam na hino. Hotel ni joto mane paisa koi chai kalang jai. Point top sing oro hapna Sapnapuri bo tam sing khe kuno okat guri deba ase. Abon ta bui mas manjai hapmaya. KFC haphaina bole. Bui mas manjai hapmaya oro. Haphaina bole oro tam mas manjai hapmaya. Hingke oro mas manjai borok kwrwi nai nai sing sing hapha. Bui okat chekri oro. Bagi chero bagi sai baga ba. Era. No, no, lai sokol. Tam sini kuno guri deba. So finally phai sok paikha biryani. Abo chwng chalainai. And chalai chalai o. And glass mo gre. Eh? Glass gre. So finally phai sok paikha biryani. Abo chwng chalainai. And chalai chalai o. And glass mo gre. Eh? Glass gre. So finally chwng tabuk nogo thalaisinai. And khoya je manwi tongmani. Jotono paibaikha. So, Radhanagar station. Tam nwng balti bai nini bwrwino khogwi tokrina tiya. Ora bwslai. Na bwrwini kejen sile balti rok ma paio. So finally chwng tabuk nogo thalai sinai and tinini bagwi vlog aswk nongnai. So norok chajak hwnkhe, chajak hwnkhe norok like khaidi tei subscribe khaidi channel no and share khaidi.